Namhlanje silapha eSakhe Sizwe Local Municipality, eChris Hani District Municipality, eMpuma Koloni. Size apha kule farm kaTata uJama ibizwa ngokuba yi-Beestekrant Farm. Sizomnikezela ngetractor kunye nezixhobo zonke ezihamba nayo, oodiski, ooplanter kunye netrailer. Eyona nto ibangela uba sizonika uTata uJama apha nosapho lwakhe yinto yokuba ixesha elininzi neminyaka emininzi oko eqhuba i-farming kunjalo nje uyalima, isivuno sakhe siba sininzi kakhulu, kodwa izixhobo zakhe azisebenzisayo beseziguge kakhulu ngenxa yoba kukudala ezisebenzisa. Oku ke sikwenzela into yobana one, simkhuthaze uTata uJama ukuba umhle lo msebenzi awenzayo, ngoko ke makaqhubeke enze phambili. Kodwa yona nto sifuna ukuyenza kakhulu njengoba sinikeza izixhobo, ukuba sifuna ukumkhupha apha noko naye azibone engomnye woosomashishini abangamafama athengisela iinkampani ezikhulu, kuba okwangoku usathengisela nje abantu abaza kuye bazowuthenga okanye apha edolophini. Sifuna ke uTata uJama ajoyine i-value chain yonke, naye abalwe kumafama abizwa ngoba angoosomashishini okanye commercial farmers. Sizomkhuthaza ngaloo nto ngoba siyazi uba igalelo lakhe apha ekuhlaleni nakule community, ngakumbi kulo masipala walapha eSakhe Sizwe, likhulu kakhulu nokubonisa abanye amafama ukuba urhulumente uyabancedisa. Yinkxaso ke esizoyinika uTata uJama le kulo msebenzi umhle awenzayo. Yiyo le nto sibakhuthaza abantu ukuba mabaqale into, afike urhulumente axhase ngezixhobo zokusebenza, kuba ekugqibeleni lo msebenzi awenzayo umsebenzi ozawuthi ulwisane nendlala. Le kucaca uba yeyona nto isenza singalali buthongo buhlayo. Kuthiwa apha ephondweni kukho abantu abalambayo. Sithi abantu abafana noTata uJama sebethatha inxaxheba ke mabaqine bawenze kakuhle lo msebenzi ukuze kuzokhuthazeka nabanye. Ekugqibeleni sibe noosomashishini esibenzayo, kodwa silwisane nendlala, kungaze kubekho usapho okanye ifemeli ekuthiwa balala bengatyanga.